كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان. Карван гетме гьадис. Мунда гелемен деген эди, о гелип болмай тура. Эсигизде бармы бир айтгъан хабарыбызгъа? Къаравулну да шагьарда турагъан, Ашураны да хабарын. Гьар заман мисал деген хабарлар бола эки бир, но бу герти арив асил хабар. Асили, бу Жагьпар деген улан айта, Жабингетдеги. Умра гьажда бир къаравуллу яш булан бир гостиницада, бир комнатада эди. Хабарын биле хабарлай. Аллагьумма салли ала Мугьаммад ва ала али Мугьаммад ва саллим. Бу Аллагьу Таала адам герти юрегин билсе, адам герти затны сюегенин, яхшы затны этме сюегенин, Аллагьу Таала нечик етишдирсе де етишдире. Ажайып кюйде. Гьасили, бир орус, армияда орус булан о Ашураны арив къурдашлыгъы болгъан. Шо орусну даим оьзю булан бирче алып айлана болгъан. Башгъа Кавказдан гелген башгъалар ким тийме сюйсе де, инжитме сюйсе, инжитме къоймай, якълап шону тутуп тургъан. Бу къаравуллу яш хабарлай шо орус булан болгъан хабарын ёлукъгъан улангъа. Башын ишип башлана, бираз онгарылмагъан о хабаргъа. Машини бузулгъан. Машини бузулгъан. Сибирде. Сибирде бу къаравуллу яшны. Сувукъ ерде. Бирев де токътатмай дей. Ёлгъа бир орус гиччи машинаны токътатып, барып шагьаргъа, яхшы йыракъда болгъан, запчастьлар да гелтирип, бары да тарыкъ герегин болдуруп, ёлгъа сала. Бугъар бир 5000 манат берме сюйдюм дей. 5000 манат берме сюйгенде алмай дей о акъчаны. Мен айтдым дей, я бир къуллукъ сама айт, къуллугъунг битдирейим деп. О айтды дей, орус: Ашурада бир къурдашым бар. Шогъар менден салам айт деп айтды дей. Дагъы зат тарыкъ тюгюл. Мен айтдым дей, мен оьлмесмен шону, шо саламынгны етишдирмей туруп деп шогъар айтдым дей, от души. Гелдим дей Сибирден бу шагьарда турагъан къаравулгъа. Бардым Ашурагъа дей, шону саламын етишдирейим деп. Сен себетинден ахтардым. Гьатта жумасындан ахтардым дей. Ашуралы яшны, шо салам бер деп айтгъан яшны. Совсем тапмадым дей. Ахырда 6 ай гетди дей, мени юрегимден таймай дей, Аллагьны алдында мен не деп жавап беремен шо орусгъа, шо айтгъан сёзюме деп, юрегимден таймай шону ёлукъгъан адамгъа да ахтарып тура эдим. Бир гюн Буйнакскийден Магьачкъалагъа бараман дей, янгур чакъды. Шонда заман гетген чи арадан. Ёлда биревню сама алып къояйым деп, Аллагь учун. Ёлда бир адамны миндирдим дей, токътатып. О минген адамгъа баягъы лакъыр этип сорадым дей, къайдансан деп айтып, бу Ашураданман деп айтды дей. Мен айтдым дей огъар, бир Ашурада бир адамны излей эдим. Шулай-шулай аты булан. 6 ай да изледим, тапмагъанман шону. Сен таныйгъанлар арасында ёкъму шулай адам деп айтдым. О айтды дей, токътат машинни деп айтды дей. Токътатдым дей. Шу излейген адам сен, менмен деп айтды дей. Къара, Ашураны саллай айланып чыкъгъан, ахтаргъан бу якъда. Оказывается, шагьарда турагъан Ашуралы болгъан экен. Тюшюп барып машинни алайым деп, шурамсен, къучакълап шуну, я Аллагь, Аллагь рази болсун. Юрегимден бир дерт тайды дей, шу адамгъа етишдирип, шу саламымны. Артда сорадым дей о Ашуралыгъа. Орус шунчакъы да къуллукъ этип, сени гьюрметингден магъа шунча къуллукъ этип, Не этгенсен огъар? О айтды: шолай армияда мен шогъар якълап, кёмек этип сакълагъан эдим шону. Шону къадирин шо билген таза, шо саялы сагъа шу шунча къуллукъну дагъыстанлы деп сагъа шо къуллукъну этди. Гёресен дагъы, Аллагьу Таала себеплени болдурагъан ёкъ ерлерден. Сен герти ният этсенг, любой яхшы затгъа Аллагьу Таала етишдире. Огъар хабарны билесиз. Эшитген бусагъыз да ярай. Бир адам борчгъа ала биревден. Пайхаммарны гьадисинде бар, алдынгъы заманланы арасында адамланы гьакъында айтылгъанда. Борчгъа ала, о адам айта: я, шагьат, гарантия къайда? Сен магъа борчну къайтарасан, 1000 динар алтын, арив акъча болгъан. Олар Аллагь шагьат деген. Я, жавап бермеге бирев къайда деген, Аллагь таман жавап берме деген. Яхшы дагъы алайса деп, берип акъчаны да йиберди. Заман гетип, баягъы заманы гелген, о денгизни аягъында тура бу адам. Акъчаны берме заман гелген, янгурлар да бар, еллер де бар, пароходлар да юрюмей. Нечик етишдирерин билмей акъчаны. Не этген бу адам? Шунча къадар Аллагьгъа бек инана. Аллагьгъа герти кюйде оьзю де аркъа тайып, шо адамны алдына оьзю Аллагьны арагъа салып берген сёзю учуз болмасын деп, шо акъчаны агъач бир затгъа да, тёнгекге де салып, ичине язма да язып, арив, къавуп болмайгъан зат булан: «Аллагьым, мен сени вакил этген эдим», — деп, шо агъачны ташлап къоя денгизге. О бириси адам шо агъачны табып, баягъы ягъада, денгиз ягъада уьйге барып ярса, яллатарман деп алгъан агъачны, къараса, акъча, къараса, къагъыз. Оьзюгер йиберилген. Сонг баягъы о адам онда йиберип, гьа, мен йибергенмен деп къойма. Биринчи онгайы болгъандокъ, акъчаны да гелип бугъар берген акъчаны. Айтма да айтмагъан, мен сагъа акъча йиберген эдим, гелмеди деп айтмай, башдан гетген буса. Денгизге ташлап акъча гелеми. Шо гелип акъчаны берген огъар. О адам айтгъан: «Я, сен магъа акъчаны йиберген эдинг чи», — деген. Шу кюйде гёресен, Аллагьу Таала шо герти кюйде юрегине ниет этип, Аллагь учун йиберген заманда шо да етишген ерине. Денгиз булан барып. Бу динибиз, муну айтып эдим бу хабарланы. Динибиз герти. Ад-Дайяну, Аллагьу Таала бар затны ерине салагъан, бир затны да унутмай. Сен Аллагь булан герти болсанг, Аллагьу Таала сени бир заманда да зая этмей. Гьали о сени, мени йимик адамны ташлап, акъчаны да биз ташладыкъ деп, о ёл тюгюл къутулмагъа. Герти кюйде Аллагьгъа юреги бакъгъан адам этген затлары зая болмай. Аллагь шону зая этмей. Аллагь насип этсин, я Аллагь. Шулай маъналы хабарлардан юрегибизде иманыбызны артдырып, Аллагьгъа инанмакълыгъыбызны да гючлендирме. Амин. Альгьамдулиллагь.